Cäŋ tekɛ mäc ti, cäŋ tekɛ mäc ti, ti kap kɛ ŋu luɔc yɛ duundiɛn. Luɔc yɛ duundiɛn yɛn ŋuanɛ. A jɛ ci 2 week naŋ. Ɛn nɛ karɛ jɛ loc. Wa mɔrɔ nɛ dhämu jɛ ci 2 week naŋ yɛn karɛ ji̱ käny karɛ jɛ loc. Kɔ luaŋ kɛ yɛ da̱a̱k. Buɔdɛ kɔn ciɛ nyaŋu, buɔdɛ kɔn ciɛ nyaŋu, kuäär cɛ dee wä kä ciɛ nyaŋu, kuäär ca dee naŋ ɛ ŋak, ɛ ŋu dee ŋak lɛ cɔl ɛ kuäär ti dɔɔr mɛ thilɛ mɛ jiäk ɛ thi̱n. Ɛ ŋak ŋu kä la, ma jɛ la kuäär ŋak bɛ ŋu lɛl kɛ jɛ, bɛ kap ni kuäär kä tɛn nɛr ɛ ji̱ käny bɛ naŋ ni kuäär. Ɛ ŋak ɛ nɛn ɛ cɛ dee la kuäär ŋak kɛ wä dhol ci jɛ ŋu nɔ wä ŋu. Karɛ ji̱ käny karɛ. Karɛ kuäär, karɛ kuäär thilɛ mi lɛl ɛ naŋ. Kuäär cäŋ ca kam ji̱. Kä li̱w ciɛ muɔɔrä ciɛ kuäär. Kuäär thimɛ kämɛ naath. Ni ji̱n kuäär ciëndu. Nɔ kuäär lɛl yɛlɛ päl lɛl nɔn ko̱r. Guɛlɛ lɔw ca nyinkiɛn diaal tëë kɔn ëë ci miak juɔc ca rɔ nyɔk ben jɔw. Ɛŋu mi gɔaa kä kuäär lɔŋ? Mɛ di nä bi kä ŋa̱n di bia kulɛ ruac mi wa kä thun nä nɛ tɔ kɛ division kam ni kun ɛ ram ɔ takɛ group ŋu, takɛ group ŋu, takɛ cieŋ ŋu, takɛ ŋa ŋuin ŋuin, takɛ diit golä, takɛ bulit golä, ca ŋa go̱o̱r, ca ŋa nhɔk, bia kɛ lɛl ŋu. Kä gaa thukɛ. Takɛ kumɛdä ɛ ŋän kuäär guethdä ɛ ram ɔ kuäär guethdä bia wä ni kɛ kɛ. Ɛn in bia wä thi̱n kɛ kɛ. Kuäär mi thi̱n a garɛ, garɛ, garɛ ji̱ käny kuäär mi thi̱n a wun a cɛ kuäär. Kuäär mi thi̱n a cɛ kuäär. Ɣöö ba i̱ cɔl i̱ kuäär derɛ jɛ nan di nä na derɛ mɛ gɔaa lɔŋ cɔl ni ji̱ kuäär ɔrɔ kɛ ciöt kuäär mi thil mäyɛ kuäär mi thil ŋu dee jɛ di nä na. Ɛ ba la kuäär ba la CNC bi la CNC ŋukä. Mɛ nɛn jɛ den tuaŋ nɛn mɛ lo̱k ɛ CNC yɛn ɛ ci ciɛ wä guɛy nɛ yɛn ɛ wä nɛ cɛ dee la CNC. Ma dee dhɔl ciɛ na wä thol dee kɛ thol dhɔl ciɛ ti kɔn dee kɛ thol dee kɛ jiɔ cɛ la CNC. Ba run kɛnɛ muɔlɛ mu ci nyɛ ŋu ben bi na bi nyi kɛ duel ji̱ Pangak bä ŋu kuany thin. Ci ku la CNC. Lɔɔr a nyuur duel a ŋän CNC ni kä Mɛrkɛm duel a ŋän CNC kɛ cɛ wä kat ti nyuur ŋän CNC. A ŋän den tɔk a ŋän kuäär a ŋän kuäär wun a mɛ. Mɛ cɛ ruac ni nuɔrä diaal dee gaŋ kɛn ji̱ thuɔɔk duel a kärɔ̱diɛn. Kɛ dee gaŋ kɛn ji̱ Pangak kärɔ̱diɛn. Ŋän dee ŋä mɛ te pɛm mi bi ruak dee gaŋ ji̱ Pangak kärɔ̱diɛn. Ɛ kɛn kɔn dee lan wä bä ga̱a̱n nak ji̱ Pangak kärɔ̱diɛn. Mi la nɛ gak gɛn a gak gɛn a kɛ yɛn ji̱ käny. Bum lɔcɛ kɛ yɛn ji̱ käny mi la nɛ gak gɛn a buɔt ni ciaŋ dee tɔaŋ ɣän kuäär wa yam kɛ yɛn ji̱ käny. Ci Pangak kärɔ̱diɛn kɛ yɛn ji̱ käny kɛ lɔw. Kɛ ji̱ Bintiɛw. A jɛn nɛn ŋä la bɔm ɛ tetdɛ cä bɔm ɛ tet ko̱ŋ ŋän dee ŋän kärɔadä la ba ruac kɛ video ni ciaŋ cä ruac ni kä diɔk ɛ wala ba ruac kɛ video ni ciaŋ cä ruac ko̱ŋ ŋän dee ŋän kärɔadä. Cä ruac ko̱ŋ kuäär mɛ ŋän dee ŋä ba kam ŋä ŋän dhol Pangak no. La ni jɛ ko̱ŋ ŋän dhol nuɔ̱ɔ̱rä ŋän nuɔ̱ɔ̱rä ŋän wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋa̱c jɛ ca bi na rɛy dhɔl ti kɔn thil ram däŋ mär go̱o̱r rɛy dhɔl ti kɔn. Karɛ kä kɔn ɛ mi wä Clubhouse. Mëë cop Clubhouse ni dhɔl diaal a ben kɛn ni dhɔl ji̱ käny kɛ dhɔl lɔkä kɛ dhɔl Pangak la ben kɛn ba ŋä bɛ kumɛ kɛn ni gaŋ kä ja̱a̱ŋ. Mɛ a tɛ ja̱ŋ mi yɛn kueth ba kueth kɛn ba gɔrä kä kueth kɛ jɛ kɛn kä Clubhouse. La warɛ jɛ ŋän gueth dɛ ŋän kuäär ŋän ta̱a̱ ŋuanɛ. Ca ŋä dɛ gɔrɛ ŋuan ti kɔn. Gaat ji̱ käny ti kɔn ca dɛ gɔrɛ diɛn. Kä gat lɔkä ti kɔn ca dee gɔr rɛydiɛn. Kä gat Pangak ti kɔn ca dee gɔr rɛydiɛn. Kä gat Bintiɛw ca dee gɔr rɛydiɛn. Jɛn ɛ kulɛ buɔ̱m kɛ ŋä. Cä bum kɛ thok duël ɛ kä ruaadɛ ca thok duël ɛ kɔn ciɛ nyɛ ŋun ɔ. Buɔ̱mɛ kɛ yɛn diaal yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Pec ɛmɛ tëë cuŋ kɛ yɛn diaal yɛn nuɔ̱ɔ̱rä cɛ pec mɛ cuŋ kɛ wä ca wä nɛnɛ ciɛ nyɛ ŋu. Pec ɛmɛ cɛ cuŋ kɛ wä ciɛ nyɛ ŋu cuŋ kɛ wä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋän buɔ̱mɛ kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal cä bum kɛ thok duël kɛl mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Mi cä bum kɛ thok duël kɛl. Cä bum kɛ thok duël bumɛ kɛ ɣöö ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Bumɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Kä yɛn ji̱ käny. Tiakɛ special gift mi Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Mɛ la käm Kuoth ɛ yɛ mi ca ba duɔl a rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. La wal ɣän rɛy ji̱ käny. Mal mi di̱i̱t lar jɔr, mal mi gɔaa lɔŋ lar jɔr tɔŋ yi̱k, mal mi gɔaa lɔŋ gar mal. Tiakɛ gift mi dɔ̱ŋ mi a bi te mi bi gɔaa rɛy nath. La wɛ ben kä yɛn ji̱ käny. Gat rɔ cia dee jiɛk giɛmɛ gɔakɛ giɛmɛ derɛ ŋa̱r ŋa̱r. Yɛn ji̱ käny giɛmɛ derɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɣöö bi Nuäärä tekɛ, kɛ ɣöö bi Nuäärä bikɛ bum ba ya̱diɛn ba Gawa tok kä Jikäny cuɔ lar ɛ wurɛn ci cuɔ lar kä mi ɣa̱lä Nasir Declaration cual jɛ Nasir Declaration. Tuɔcɛ kɛ Nasir. Ɣöö bɛ nɛ ba ja̱ŋ ba gaa cuɔ gaa wur yɔal Riek Machar kɛ Nasir. Kä dhɔr mi ca go̱o̱r ci pɛn mi ti la kɛ spɛl mi la kɛ mi ka liŋ nɔ Nasir ca waŋ kɛ la̱ny ci kop bɛ cäm dɔw dɔran kɛ la̱ny cäm dɔw dɔran. Ma wɔn kɛ tham kɛ mac te yaar bɛ däm ma cieŋ cu mal kɛ la̱ny cäm dɔw dɔran. Te kɛr jɛ kɛ Nasir. Kɛr jɛ kɛ Nasir. Kɛr kɛ jɛ kɛ Nasir. Ɛmɛ dee rɔ bɛ let down kɛ jɛ. Ɛmɛ dee rɔ bɛ let down kɛ kuäärä bi ŋuɔ kuäär bi ŋuɔ kuäär dee rɔ bɛ let down kɛ mi yɛ kɛ nɔ yɛn. Nɛy tiakɛ tarik tiakɛ history. Dee rɔ bɛ let down kɛ mi yɛ kɛ nɔ. Dee rɔ bɛ let down kɛ kuäär kɛ kuäär kɛ kuäär kɛ kuäär kɛ kuäär. Bɛ let down kɛ jɛ bia wä ni kɛ jɛ kuäär ma thili kuäär mi wee ku thuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn a thɛr dhɔn a wa ku naŋ dhɔn a bia kuäär bia kui̱ni kä. Cia liɛŋ ba kap Jubɛ ɛn kuäär. Dee Nasir dee let down. Ɛ dee ja̱ŋ bɛ nɛrɛ bɛ waŋ ɛ waŋ ɛ lueek ɛ tɛnɛ kɛ video ni yɛ lueek waŋ kɛ jɛ. Ɛnɔ ni yɛn. Bɛ play run video bia guic. Dɔ̱ŋ karɛ dee jiɛn video run bɛ play bia guic. Kä mi cia jiɛk kä ci gɔaa bɛ nyɔ play bä run. Wä ta pany walɛt. Garɛ Jikäny garɛ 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 garɛ. Mëë pay yɛ la̱r tarik pay yɛ la̱r kä Nasir mëë ca la̱r tarik ca ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Tarik ca la̱r Jikäny kɛɛliw ca la̱r Gaaguaŋ kɛnɛ Gaajiök ca ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw te dhɔr mi yɔal ɛ Nasir. Ca ŋa̱c ca bo̱o̱nä kɛ tayari ca na bo̱o̱nä chemical thi̱n kä cikɛ survive. Ca la̱r kä Nasir. Jɛ ca la̱r lɛ rɔ kä jɛ ca la̱r nyɔl lɛ kä Pangak. Na ci duɔ̱ɔ̱r ku cia ku siksik duɔ̱ɔ̱r dee rɔ bi nyɔk käm piny kɛ duŋ kuäärä. Wiaka kam ni kun. Kɛ mi nyut cɛ ŋuan cia ja̱ŋ moc kɛ purtha. Cɛ nyin kun diaal ŋa̱c. Cia ja̱ŋ moc kɛ purtha cɛ ŋuan cia dun ŋa̱c. Cia ja̱ŋ moc kɛ purtha ŋuan cia dun ŋa̱c. Bɛ jɛ kä ji̱ la̱r jɔɔr. Cia ja̱ŋ moc kɛ purtha ŋuan cia dun ŋa̱c. Cɛ ŋuan yɛ ŋa̱c wä Jikäny te kɛn Jikäny te wunɛ. Sikɛ ni ku lar yɛn kä raar. Gak ni yɛn kä social media kuëë ni yɛn. Lɛl ni mɛɛnɛ ɛŋu. Turu Jikäny ca pac jɛ kɛ walɛ. Turu Gaajiök nan ca pac lɛ Gaajiök turu ni walɛ Gaajiök cɛ turu kɛ walɛ. Gaajiök cɛ turu kɛ wä ca wä ci na wä America mɛ kɛ wä ca wä ci na wä Australia kɛ wä ca wä ci na Gaajiök turu ni wal ni mɛ ca kɛ wä Kuoth Gaajiök turu. Gaajiök cɛ turu pac jɛ kɛ walɛ mɛ. Derɛ bɛ let down kɛ mä kɛ ko̱r mi nyin yɛn kɛ ja̱ŋ mä ŋäc yɛn ɛ jɛn ɛn. Derɛ ya waŋ ɛ dho̱rkun waŋ ɛ lueekun waŋ ɛ ti̱i̱kun waŋ ɛ kuakun ma yɛ lɛl ɛmɛn. Derɛ let down kɛ ram mi la jiök yɛn ɛ ciaŋ ciɛ kä cik. Ŋu bia let down kɛ jɛ mɔ yɛn. Garɛ Jikäny ŋu bia let down kɛ jɛ kɛ duŋ kuäärä mɔ. Ram mɔ ta̱a̱ kɛ movement da, ta̱a̱ kɛ movement da, ta̱a̱ kɛ movement da, ta̱a̱ kɛ movement da. Ɛ cuɔrɛ wä kɛ movement ŋu, cuɔrɛ te kɛl kɛ ŋu, cuɔrɛ te kɛl kɛ White Army ŋu, ŋu cɛ kuäär, ŋu kuäär, ŋu cɛ governor, ŋu cɛ mapäth, ɛ ŋän mapäth, ŋa ba woc, ŋa ca bi woc, ŋa no, ɛ ŋu. Da̱a̱ rɔ̱nɔ kɛ jɛ mɔ. Cɛ ŋua ya ja̱ŋ ci ja̱ŋ cuth kam ni dun. Cɛ ŋua ja̱ŋ cɛ thikri ni kun ŋa̱c yɛn ji̱ Nasir. Bia wä kuëth kä social media, bia wä gaak, bia wä nikä, bia ɛŋu. Cia dun ɛ wal ɛ tëë cia naŋ nikä. My question to you yɛn ji̱ Nasir al kubra yɛn diaal ma Gaajaak cia dun ɛ wal cia naŋ nikä. Ciandun ɛ wal, cia naŋ nikä. Pɛl la tekɛ yɛ. Cia naŋ nikä. Mi dee pɛl wun bi wän ɛ jaŋɔ, dee thik rɔ ni kun jiɛ jaŋɔ. Bia ŋɔɔk jakɔ bi ŋɔɔk la jiɛc ni dhɔriɛn ba waŋ ni dhɔrun. Duŋ lɔk kä mëëdan ku jiɛɛn kɛn ɛn South Sudan ni tëë ca kuany ji̱ diaal ca kuany kɛn ɛ ci wä rɛy lɔk kä is fine. Duundun ɛmɛ la jiɛc ni ŋɔɔk wänɛ mɛ kɛn ɛ tɛ̈t bikɛ ben bikɛ ben bia kä pal ben bia rɛ ŋɔɔk bikɛ cuth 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 bikɛ ŋɔɔk kɛ ti̱i̱n.